Wobrau diri am y cynnyrch, teitl Cigydd Ifanc y Flwyddyn, siop yn ganol tre Llangollen. Mae un cigydd ifanc o Wrecsam wedi cyflawni tipyn mewn amser byr. Enw ydy Tomi Jones, dwi'n 23 a dwi'n Welsh Butcher of the Year 2012. Mae o'n busnes teulu, dwi gyda un brawd gweithio gyda fi. Oedd wedi dechrau gweithio yn y abattoir gyda fy tad, pan roedd fi'n baban bach. A dros y blynyddoedd, roedd fi gael opportunity i gwneud siop. Gwaith sair wnaeth Tomi astudio yn wreiddiol yn y coleg, ond roedd bod yn gigydd yn ei waed ac fe benderfynodd ail hyfforddi. Cafodd gymorth drwy gynllun Twf Swyddi Cymru a chyfleu ennill cymwysterau gydag asiantaeth hyfforddi Cambria gan gynnwys NVQ lefel 2 a 3 mewn bwtshera. Sgiliau collell yn pwysig iawn yn y job yma. Obviously, da ni angen sgiliau gyrru busnes. Dwi gyda 3 apprentice nawr, a dwi angen sgil gwyllt i cael control gyda ni. 10 roast ham, 10 boiled ham. Dwi'n dysgu pob diwrnod rhywbeth gwahanol, torri fyny cig i dysgu un o'r apprentices newydd, sgil gwahanol. Mae'r cig yn fendigedig a flasus, tendar yn y wir rwan, heb air o glwydda. Pwysigrwydd dilyniant sy'n wrth wraidd y busnes. Mae'r cig i gyd yn dod o ffermydd lleol, yn mynd trwy'r lladd-dy sy'n adre ar y ffarm cyn dod i'r siop. Taith o 10 milltir ar y mwyaf. Mae technoleg hefyd yn hanfodol i gyrraedd y farchnad. Y we yn rhywbeth da i gael pobl sydd ddim yn gwybod lle da ni yn, i gael cig Cymraeg, fresh. Dwi eisiau datblygu'r busnes, dwi eisiau siop fawr, mwy apprentice. Does dim amau brwdfrydedd Tomi a dim dwywaith bod hwn yn ddyn ifanc sy'n barod am her y dyfodol. Mae'n popeth i fi, mae'n fy bywyd. Dwi'n codi fyny yn y bore a dwi'n gwenu i clust. Pan dwi'n dod fewn, rhoi y counter allan, pobl yn dod mewn a maen nhw'n hoffi beth maen nhw'n gweld. Dwi'n mwynhau dysgu'r apprentices newydd. Mae'n grêt, mae'n popeth i fi.